Balé Internasionál Timor-Leste aprezenta programa ba Primeiru-Ministru. Plan Internasionál Timor-Leste aprezenta programa ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Programa sira ne'ebé Plan Internasionál hamutuk ho sosiedade sivíl hala'o iha Timor-Leste, iha munisípiu Aileu, Ainaro no Manufahi, mak dezenvolvimentu komunidade, foka ba direitu labarik no foin-sa'e sira, empoderamentu ekonomia iha baze no protesaun ba labarik. Ami sei dezenvolve planu estratéjiku ne'ebé mak hamutuk ho Maun Kaiolo ba iha tinan tolu, atu haree liu, atu aliña liután ho prioridade governu nian, oinsá haree kona-ba partisipasaun foin-sa'e sira. Entaun, iha área balu ne'ebé mak ohin Sua Exelénsia rekomenda atu haree kona-ba oinsá foin-sa'e sira ninia partisipasaun ida ne'ebé mak ativu, koletivu, ba iha prosesu dezenvolvimentu, hahú kedas ho komunidade. Maibé aleinde ne'e, Sua Exelénsia mós rekomenda atu oinsá diskute barak liu ho foin-sa'e sira, atu haree asuntu morál, oinsá mak bele mós haree kona-ba mudansa persepsaun, atitude no hahalok, no atu hanoin krítiku liután, ne'ebé mak karik krítiku, maibé bele mai ho solusaun ne'ebé mak estratéjia ba governu atu haree ba oin. Primeiru-Ministru husu ba Plan Internasionál atu prepara planu estratéjiku no planu anuál hodi aprezenta iha Konsellu Ministru, no planu ne'e presiza dezeña oinsá tulun governu hodi haree ba direitu labarik no foin-sa'e sira. Plan Internasionál Timor-Leste mak organizasaun servisu ne'ebé haree liu ba dezenvolvimentu komunitáriu no direitu labarik iha país, foka ba direitu labarik feto no igualdade jéneru. Benvinda Ximenes, Simeão Ximenes, GMN.